بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. ДӀахо АллахӀа мунафикъ наьха куцаш белгалдоахаш йоах, قال تعالى: لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين. Бехказло кхолла езац шоана, то есть хьалха аятагахь аьлар вай, цар кхардаш, бусалба нахага а, пайхамарага а, صلى الله عليه وسلم, иштта цар хӀама аьнна хиннар аьнна. ТӀаккха цига дӀадаха аятагахьа, уж дӀабараш аьнна, къамаьл даь хиннад цар сахьабех а, тӀаккха пайхамарага а, صلى الله عليه وسلم. Иштта кхардаш цар къамаьл дувцар бахьанца, е просто цар ший рим хьайоаккхаргья мотт укхун яхаш, из къамаьл цар дувцар бахьанца. Уж мо долаш дола къамаьлаш бахьанца АллахӀа керастал даьд оаш аьнна, аяташ доссадаьд царна, хӀаьта цхьа иштта хила цхьацца болча наха оалаш дола, цхьа чӀоагӀа долаш дола, кхераме, кхардаш дола дешаш, царна тӀехкхувш да хӀаьта цар хила цхьацца аьннаш дола дешаш, масала, кхоалагӀа дола бахьан вай хьалаьцача, цига аьннаш дола, дӀадиха урокагахь, из аят доссар бахьан. Уж римлянаш, Ӏарбий шоаш беш санна ба мотт шоана тӀом, кхоана дӀадихкаш санна хургда вай, дӀадехкаргдац вай цар вай, эшаргда вай яхаш санна, иштта къамаьлаш дийцад-кх цар, бусалба нах кхерабеш. Из бахьанца уж аяташ дессад. ТӀаккха цул доккхагӀдар оалаш болча наьха хьал геттара чӀоагӀа кхераме да, геттара тешаме, керастал хулаш да. ТӀаккха укх аятагахь АллахӀа кхардаш моллагӀа динах бегаш беш а, ловзар деш а, дош аьннаш волча сагага, царна доагӀаш да-кх ер аяташ, царга йоах. Бехказло кхолла езац шоана, йоах АллахӀа, керастал даьд оаш шоаш иман диллачул тӀехьагӀа. Оаха нагахьа санна цхьацца болчарна тоба дой, тоба къоабал дой, шоана юкъера цхьацца болчар тоба къоабал дой, оаха вокхарна, вож тоабанна Ӏазап лургда оаха, уж къа деш кераста къам хилар бахьанца, то есть цар керастал деш бахьанца. То есть къа деш нах хилар бахьанца. То есть укх аятагахь белгалдоаккх вайна, мунафикъ нах шоаш керастал дича, шоаш ала ца дезар аьлча динах бехказлонаш кхоллаболаш ба уж, оправдываться де болаш ба уж. ТӀаккха царга АллахӀа йоах, бехказло кхолла езац шоана иман диллачул тӀехьагӀа, то есть тхьовра ислам проявлять деш, дин бакъдеш, мукъарло деш, багахвала дӀаоалаш, иман дилла хинначул тӀехьагӀа, хӀанз керастал даьд оаш из алар бахьанца. То есть укхо хьахайт вайна укх аяташа, саго керастал хулаш дола дош аьлча, саг кераста хуларга. Цун хиннаш йола хьалха иман а, заслугаш а цо кӀалхарваккхац из, цо дош аьлча керастал хулаш дола, дин чура аравоалаш дола, цо керастал, ширк хьадича, саг дин чура ширк де, керастал дича аравоал из дин чура. ТӀаккха Ӏаламнаха йоах укх аятагахьа, цхьацца болчарна тоба дой а, вокхарна Ӏазап лургда оаха яхаш дар, то есть цхьацца бола мунафикъ нах, цига болхаш бола мунафикъ нах, царна юкъе цаӀ хиннав аьлар вай, Махши ибн Хьумайр яхаш вар. Из Махши ибн Хьумайр яхар вар, цо тоба даь, Ямамат дийнахьа джихӀад даь, кераста наха духьала шахӀид волаш дӀакхелхав йоах из Ӏаламнаха. ТӀаккха цхьаццабараш бахаш баьннаб йоах, разногласие эттай. В общем, мунафикъ нах, мунафикъ хиннав из изначально или же хиннавац из аьнна. Бусалба хиннав из или мунафикъ хиннав из аьнна. Цхьаццаболчар мунафикъ хиннав из йоах. Тоба даь, хоза тоба хинна, шахӀид волаш дӀакхелха, джихӀад деш дӀакхелха хиннав цунах. Вокхар йоах, йоах, бусалба хиннав из йоах. Бакъда укх аятагахь АллахӀа тоба къоабал дой а, вокхарна Ӏазап ду оаха аьнна, из а цу мунафикъ наха юкъе дӀачу хӀана вихьав аьлча, вихьав хӀана аьлча, из цунна хьахеза хиннад йоах мунафикъ наха деш дола къамаьл. И инкарло ца еш велавенна хиннав йоах из. Инкарло ца еш, против, царна амар-нахӀи ца деш, царна духьал хӀама ца оалаш хилар бахьанца, велавалар бахьанца, цхьа хӀама ца оале, ший, царех ший кхардаш, хӀама ловзар деш, хӀама дийца дийце, водаш цар оалаш хьахезад, цунна велавеннав-кх из. Сакъердаме хийтта велаву-кх саг. Иштта велавеннав-кх из царна юхе гӀолла водаш хьахезад цар къамаьл хьахезача. Инкарло цо ца яр бахьанца, царех а лаьрхӀа ва цудухьа, цул тӀехьагӀа бокъонца тоба дийха, АллахӀагара бокъонца дехке ваьнна ше даь долча хӀаман динча, из дӀанийсвелча, АллахӀа тоба къоабалдир оаха, йоах цхьаболчар. Цох хьахов вайна мунафикъ наха оалаш дола, саг ловзар деш багӀача хана динах, бегаш беш багӀача хана, нагахьа санна царца вагӀача хана саг веллой, из царца гӀолг. Цар инкар ло ца еш, вӀалла цо хӀама ца оале, дехьа воалаш из юхе даже кхыметтел, из нагахьа санна цар оалаш дола къамаьл хьа а хеза велавенна, из дехьаваьнна дӀаводе, царга хӀама ца оалаш, инкар ло ца еш, цу юкъе чувоагӀаш ва из, лорал веш хьал да из. ТӀаккха МаӀмарагара дувц, рахьимахӀуллахӀ, цо йоах, цхьаболча Ӏаламнаха аьннад йоах: «كان رجل منهم لم يمالئهم في الحديث يسير مجانبا لهم». То есть цхьа саг хиннав йоах царех, цу мунафикъ наха бегаш беш, ловзар деш хана, царна новкъостал даьдац цо. Бегаш беш, ловзар деш царна, цар къамаьл, царна бегаш, хӀама поддержка еш царца хиннавац из. ЮхегӀолла дехьавоалаш хиннав из. «يسير مجانبا لهم», царна юхегӀолла дехьавоалаш хиннав из. Из аят десса-десса, цхьаболчарна оаха тоба къоабалдой, из хиннав йоах цига вийцар. Мел чӀоагӀа кхераме да из, царна юхегӀолла дехьавоалаш, из хӀама хьа а хеза хьо велавенна дӀаводе а. Е хьо царна юхегӀолла дехьавоалаш хьона хьахезача инкар ло ца еш хьо дехьавоале а. Мел чӀоагӀа унзара да из. Цох хьахайт вайна АллахӀа динагӀа цу тайпара, моллагӀа тайпара динца дале а, иштта нах, цхьа моллагӀа хӀама деш боахкаш хана, харц долаш дола хӀама деш хана, къаьстта мунафикъ нахаца царна ӀохарагӀа саг лоравала везарг. ХӀана аьлча, царца Ӏоховшар, царца вагӀар, царца дӀаийна хилар сага, цу нифакъал, цун сага, царна санна цӀагӀа хьокхаргйолга хьахайт вайна АллахӀа. ХӀана аьлча, юхегӀолла дехьавоалачун тӀа из кхераме, цу аята чу, из кӀал чуводаш латташ хинна хилча, АллахӀа тоба къоабалдаь кӀалхарваьккхав из. ТӀаккха тахан защищённый вац саг, тахан аят Ӏодоссардац хьона, тоба къоабалдаьд хьона аьнна. Тахан саг лорал веза цу мо хӀамашта, къаьстта мунафикъ нахаца царна, кераста нах, кераста нахах тешаме ма дий, кераста нах муртадаш, царца Ӏоховшари, царца вагӀари, уж хӀамаш. Кхыметтел, тӀаккха мунафикъ нахаца царна, царца царна саг вагӀаш, царца лелаш оамал йолаш хуле нагахьа санна, из кӀалхарвоалачура вац. Царех хьахул из саг. ТӀаккха цхьаболчар тоба дой аьнна мунафикъ наха, оаш тоба къоабалде яхар маӀан да цига йоах, тоба ца деш да, хӀаьта дӀалаьттар, цунна Ӏазап лургда аз аьнна, иштта маӀан да. «بأنهم كانوا مجرمين», уж къа деш, цхьа иштта бӀеха нах хилар бахьанца. Шоаш леладеш дола хьарам хӀама а, къинош, керастал, нифакъал Ӏоттараш а цар еш йола, уж бахьанца. ДӀахо йоах АллахӀа: «المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون». Мунафикъ нах, мунафикъ маӀа нахи, мунафикъ кхалнахи, цаӀ уж вокхачарех ба шоана, йоах АллахӀа. ЦаӀ уж вокхачарех ба уж, то есть цаӀ уж ба уж. Во хӀама хьаде яхаш амар деш хул уж, хьаде яхаш хул уж, дика хӀама ма де яхаш хул уж. Шоай кулгаш юхадетт цар АллахӀа наькъа тӀехьа рузкъа дӀадахийтарах. АллахӀ вицваьв цар, АллахӀа уж бицбаьб, то есть АллахӀ витав цар, АллахӀа уж битаб. Мунафикъ нах фасикъаш ба шоана, йоах АллахӀа. То есть мунафикъ маӀа нахи, мунафикъ кхалнахи, уж цаӀ уж ба шоана, цаӀ уж вокхачарех ба шоана яхар фу яхар да, то есть هم صنف واحد وأمرهم واحد. Цхьа дакъа да шоана яхар да из, одно целое. Цар болх а цаӀ ба шоана. Шоай керастал хьулдеш хиларгахьа, иман гучадоахаш керастал хьулдеш, во хӀама хьаде яхаш нахага амар деш, керастал, фу из, дика хӀама ма де яхаш нахьи деш. Иштта цаӀ уж ба уж, цхьа оамал йолаш ба уж. Имам Къуртубис аьннар санна: «هم كالشيء الواحد في الخروج عن الدين». Цхьа хӀамах тара ба уж, йоах, одно целое йолаш йола цхьа хӀама, цох тара ба уж, йоах, дин чура арабаларгахьа. То есть цхьатарра арабоалаш нах ба уж, кхалнах, маӀа нах, мунафикъ нах. ТӀаккха «ويقبضون أيديهم», шоай кулгаш соцаду цар, то есть АллахӀа наькъа тӀехьа дӀадахийтарах, рузкъа дӀадахийтарах, эшача хана загат дӀадалар дале а, Е хьакъ долаш, АллахӀа чӀоагӀа, АллахӀа дина гӀо эшаш геттара чӀоагӀа бусалба наха, муджахӀидашта эшача хана, гӀо эшача хана, шоай рузкъа дӀа ца дохийташ, иштта сус-туса дӀа ца дохийташ, цӀерматал гучайоахаш. Имам Къуртубис аьннад, رحمه الله: «وقبض أيديهم عبارة عن ترك الجهاد وفيما يجب عليهم من الحق». Цар рузкъа кулгаш совцаду яхар фу яхар да, йоах имам Къуртубис, رحمه الله. Из выражени из, йоах, АллахӀа йоалаяь, цар джихӀад дитарах. То есть, «ويقبضون أيديهم», шоай кулгаш юхадетташ цар, сус-тусар яхар фу яхар да, то есть, джихӀад дитарах шоай кулгаш юха соцадаьд цар. И шоаш дӀадала дезаш дола хьакъ дий, рузкъа хӀама дӀадахийта дезаш дола, цунах а сус-тус цар. То есть, «يأمرون بالمنكر», кхы а во хӀама хьаде яхаш амар деш ба уж, фу яхар да? «بكل ما تستنكره الشرائع», АллахӀа шариӀатагахьа, АллахӀа законагахьа мункар лоархӀаш дола хӀама, моллагӀа порицаемый лоархӀаш дола хӀама, из хӀама хьаде яхаш амар нахьи деш ба уж, дино тӀа мел бехаш дола хӀама, моллагӀа дика хӀама, дино хьаде яхаш дола хӀама, из нахьи деш ба уж. Тахан мунафикъ нах АллахӀа шарӀана против мел долаш дола хӀамана нах тӀабехаш ба, то есть, АллахӀа шарӀа дӀаоттара тӀа нах дӀаарабаьлча, муджахӀидаш арабаьлча, царна духьал къамаьлаш дувц цар, АллахӀа шарӀана духьал къамаьлаш дувц цар, во хӀама хьаде йоах цар, то есть кераста наха мутӀахьа хила йоах цар, кераста наьха законаца баха йоах цар, шоаш кераста ба, шоаш керастал дувц цар, наха керастал де йоах цар, дика хӀама ма де йоах цар, то есть АллахӀа шарӀа дӀаоттара тӀа нах нахьи деш ба уж, юхабетт цар, джихӀадах нах юхабетт цар. То есть дино тӀабехаш дола хӀама де, дино хьаде яхаш дола хӀама джихӀад да-кх из, АллахӀа шарӀа дӀаоттаргдолаш, эггара чӀоагӀа эшача хана цун гӀо, дина гӀо эшача хана, цун гӀо деш бараш малаш ба, муджахӀидаш ба-кх, АллахӀа шарӀа дӀаоттаде гӀерташ. А царна духьала, из иштта да, вешта да, из де йиш йолаш дац, из во хӀама да, из яхаш, тайп-тайпара цӀераш ӀотӀаехкаш, кераста нах шоаш дӀахьалха йоахаш йола цӀераш ӀотӀаехкаш, иштта наха дагадаккха гӀерташ из никъ, нах юхабетташ цу хӀаман тӀара, иштта нахьи дувц цар дика хӀаманах. Дика хӀаманах нахьи дувц цар, ма де яхаш, во хӀама хьаде яхаш амар деш ба уж. ТӀаккха аятагахьа диъ куц белгалдоал, пхи куц белгалдоал вай мунафикъ нахагахьа долаш дола. Хьалхардар. Цар кхалнахи маӀанахи цхьатара ба. То есть мунафикъ саги сесаги цунна, уж цхьатара хул уж. Цхьатара хул уж, нагахьа санна иман дилла тоба даь из хуле, нагахьа санна дӀакъастарг ма яр из цунах. Иштта из мел йоацача хана, мунафикъ наьха кхалнах а шоайла цхьатара болаш хул уж. Бакъда тоба даь дехкеваьннар дезалхо вале, сесаг яле, моллагӀа яле, дехкеваьннар-м дӀа а къаьсте, е ший дин хьахаржи дӀаотт, царна духьал этте. Бакъда духьал ца отташ, цар оамалгахьа, царца болаш, бахаш бараш, цаӀ уж ба уж, йоах АллахӀа, мунафикъ нах, маӀанах, кхалнах цаӀ уж ба уж. Цхьатара ба уж дингахьа арабаларгахьа. Цар мара, цар моарой, цар маӀанах дин чура арабувлаш болаш, моастагӀал леладеш болаш, цар цӀагӀара кхалнах бехке боацаш дац из. ЦаӀ уж ба уж. ТӀаккха шоллагӀдар, амар-нахьи деш ба уж, амар-нахьи дувц цар, ну, мишта дувц цар из? Амар дувц цар во хӀама хьаде яхаш, нахьи дувц цар дика хӀама ма де яхаш. КхоалагӀа дола куц. Шоай кулгаш юхадетт цар джихӀадах е АллахӀа наькъа тӀара, АллахӀа наькъа тӀа рузкъа дӀадахийтарах. ДиълагӀа дола куц. АллахӀ вицваьв цар. То есть АллахӀ вицваьв цар, АллахӀа уж битаб. То есть АллахӀ вуц цар, то есть АллахӀа хьехавар кӀезига да царгахьа. АллахӀ вицвуц цар, дукха дагавоагӀац царна АллахӀ. ВогӀе а нагахьа санна, валлахӀи, или же вообще вогӀац царна из. ВогӀе а наха юкъе мара вогӀац царна из. АллахӀа хьехавар кӀезига да царгахьа. То есть АллахӀ дагалоаттавар, бага гӀолла хьехавар кӀезига да, бага гӀолла мотт кӀалтӀабоахаш хьехаве йиш я из, АллахӀа хьехавар да ала йиш йолаш хилац, хӀана аьлча, бокъонца АллахӀа хьехавар цун дог хоттаденна АллахӀаца, АллахӀа дин дезаш, АллахӀа дин дӀаоттаде гӀерташ, иштта АллахӀа хьехавар а, из иман долча наьха куц да из, мунафикъ наьха иштта куц хулац. ТӀаккха пхелагӀдар фасикъаш ба уж. Фасикъаш ба уж, то есть АллахӀа мутӀахьа хилара арабаьнна нах ба уж. ТӀаккха АллахӀ вицваьв цар, АллахӀ витав цар, цунна мутӀахьа хилар, АллахӀа мутӀахьа хилар дитад цар, йоах имам ТӀабарис, رحمه الله. АллахӀа мутӀахьа хилар дитад цар, АллахӀа приказа тӀехьа болар дитад цар, АллахӀа уж битар, йоах тӀаккха. АллахӀа мишта битаб уж? АллахӀа нийсбарах битаб уж, АллахӀа ший къахетамах битаб уж, АллахӀа дика хӀама хьаде аьттув ца боалийташ битаб уж. То есть дегамаш дӀакъайлад цар АллахӀа, نسأل الله العافية. ТӀаккха цхьа Къатадас йоах, رحمه الله, АллахӀ вицваьв цар, АллахӀа уж бицбаьб яхар фу яхар да, то есть дика хӀама хьаде дицдаьд царна, йоах АллахӀа. Во хӀама хьаде дицдац царна, то есть во хӀама дицлац царна хьаде аьнна. Но дика хӀама хьаде эттача дицлу царна, йоах. То есть АллахӀа дицду царна дика хӀама хьадарах. А во хӀама хьаде бицлац уж. ТӀаккха фасикъаш ба уж аьнна, АллахӀа аят дӀачакхдоаккх тӀаккха. ДӀахо, царна фу хургда йоах хьал, дӀахо аьлар АллахӀа аятагахь: وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم. АллахӀа чӀоагӀо яьй мунафикъ маӀа наха, кхалнаха, кафирашта. Мунафикъ нах хьалха баьккха йоах АллахӀа. Мунафикъ маӀа наха а, кхалнаха а, кераста наха а, АллахӀа, куффарашта, кафирашта АллахӀа чӀоагӀо яьй из йоах, жожагӀатен цӀи хургьяц царна, даим чу хургба уж. Из ба царна кхоачам йоах АллахӀа. АллахӀа наӀалт хилда царна. АллахӀа наӀалт да царна. Царна лозавеш дола, дӀалатташ дола, даим хургдолаш Ӏазап хургда царна. ТӀаккха укх аятагахьа чӀоагӀа боккха кхерам ба царна АллахӀа чукхоссаш бар, мунафикъ маӀа наха, кхалнаха даим жожагӀате хургболга, тӀаккха из кхоачам ба царна, то есть из кхоачам ба царна яхар фу яхар да, то есть هي كافيتهم عقابا وثوابا على كفرهم بالله. Цар деш хинна дола керастал, цар АллахӀа наькъа тӀа юхабеттарах, цар жихӀадах нах юхабеттарах, цар во хӀама хьаде яхаш АллахӀа шарӀанах нах юхабеттарах, керастал судаш, голосовани, кераста законашта, кхыйола, уж во йолаш структураш, цу хӀаман тӀа нах тӀабехаш, цар леладеш хинна дола керастал бахьанца, из кхоачам, из бахьанца, цар во дика хӀамах нах юхабеттарах, жихӀадах нах юхабеттарах, АллахӀа шарӀ дӀаоттарах нах юхабеттарах, уж мо долаш цар мел леладеш дола керасталаш, АллахӀа жожагӀате, даим хургйола жожагӀате, из ба царна кхоачам йоах, царна бекхам хиларгахьа кхоачам ба царна, АллахӀа наӀалт да царна йоах, то есть АллахӀа гаьна баьхаб уж ший къахетамах. ДӀалатташ хургдолаш, даим хургдолаш дола Ӏазап хургда царна, валлахӀи, дӀадаргдоацаш. ТӀаккха дӀахо АллахӀа йоах, мунафикъ нах бувцаш: كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون. Хьалха шул хьалха бахачарех тара ба уж йоах мунафикъ нах, то есть хьалха хиннаш бола мунафикъ нах тара ба уж, вай яхаш беса, мунафикъ нах хьалха бахараш, тӀехьа баьхкараш, хургбараш, берригаш цхьатара ба уж оамалгахь. Хьалха бахараш санна ба уж йоах, шул хьалха бахараш санна ба уж йоах мунафикъ нах. Уж хьалха бахараш бий йоах АллахӀа, уж шул чӀоагӀа бар йоах низагахь. Дезал, рузкъа дукхагӀа ма дар царга. Низагахь шул чӀоагӀа ма бар уж. Шоай дакъа дий шоаш, дуненах шоаш денна дола дакъа, цунца царна пайда ийцар цар йоах. Оаш а пайда ийцар йоах, шоай дуненах оаш а пайда ийцар. Хьалха бахачар дий, шул хьалха баха бола мунафикъ нах. Цар пайда ийцарах тарра шоай дуненах оаш а пайда ийцар. ТӀаккха оаш а къамаьлаш дувца доладелар шо, динах кхардаш а, бегаш беш, ловзар деш а, дина духьал еш а, дийха къамаьлаш дувцаш а. Иштта шо а чудоладелар цу мо йолаш йола къамаьлашкахь чудоладелар шо, уж мо къамаьлаш дувца доладелар шо, иштта чуболабаларах тарра цар а леладора из иштта оаш санна. ТӀаккха цар Ӏамалаш йийхар йоах дунен чухь, ахартен чухь цар дӀабахача наьха. Шоана иштта йийха яхар да из. Уж ба-кх йоах АллахӀа хӀалакхинараш а, зе хиннараш а. ТӀаккха укх аятагахь АллахӀа иман диллача пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, пайхамара белгалбоах, бусалба наха белгалбоах, мунафикъ наха, صلى الله عليه وسلم, хьалха дӀадаха умматашкахьа АллахӀа хӀалакдаь долаш умматаш а, дунен чухь сиха Ӏазап денна хӀалакбаьраш а, къематдийнахьа царна хургдолаш дола Ӏазап царна цхьана. Уж белгалбаьхаб. Шоашта из хиларах кхералелаш йоах АллахӀа, лоралелаш. Царна хиннар шоашта хиларах. Уж шул чӀоагӀа бар шоана низагахьа а, рузкъангахьа а, дезалгахьа а, массо оагӀорахьа шул чӀоагӀа бар шоана уж. Цар шоашта АллахӀа денна дола дуненах дакъа, пайда ийцар шоана цар. Дунен цар раьза болаш баьхар шоана уж. Къематди дита-дита. Шо а цар леладаьр леладеш, царна наькъа тӀа чудоладеннад шо а йоах мунафикъ нахага АллахӀа. Дунен царна пайда эцаш, шоаш денна дола. Иштта дин дуташ шоай, ахарт дицдеш, цар леладаьр леладе доладелар шо а. ТӀаккха цар Ӏамал йийхар йоах АллахӀа. ТӀаккха Ибн Ӏаббаса йоах укхазара, رضي الله عنهما، قال ابن عباس: ما أشبه الليلة بالبارحة. Таханара бийса селханча ма тара я-кх, йоах Ибн Ӏаббаса. То есть хьалха баха бола мунафикъ нах таханара бола мунафикъ нахага хьежача, селхана хинна йола бийсеи таханара бийсеи ма тара я-кх, ши бийса шоайла, ши къе баьде я, ши къе цхьатара я, хувцам болаш хӀама дац, ма тара я-кх, йоах цо, селхана хинна бийсеи таханара бийсеи. Иштта ма тара ба-кх уж мунафикъ нах, хьалха бахараши таханара бараши, бокъонца ши бийса шоайла тара хиларах тарра. ТӀаккха цар Ӏамалаш йийхай шоана яхар, то есть цар леладеш, цар дийца долаш къамаьлаш дий тхо, бегаш беш мара дӀакхоачар тхо, иштта никъ лоацбе къамаьлаш дувцаш мара дӀакхоачар тхо, бусалба наха, иман долча наха кхардаш, пайхамара кхардаш, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, динах кхардаш, цар леладаь къамаьлаш, дийца къамаьлаш, из бахьанца АллахӀа цар Ӏамалаш йийхай. То есть керастал деча мара хилац из хӀама, Ӏамалаш йийхай цар. Маьл бац царна, йоах, цунах, валлахӀи, маьл хургбац царна, къематдийнахьа жожагӀате мара хӀама хургьяц царна, хӀана аьлча, имам ТӀабарис: لأنها كانت فيما يسخط الله ويكرهه. АллахӀ эгӀазвугаш дола, АллахӀ раьза воацаш дола хӀаман тӀехьа хиннай цар уж Ӏамалаш. Уж ба-кх хьона, йоах, АллахӀа зе хиннараш, то есть дуне ийцад цар къематдийнахьа когаметта. Къематди дехка-дехка, дуне ийцад цар, дуненца пайда эцаш, хьалха бахараш санна, дуненца Ӏехабенна Ӏийнаб уж, къематди ди ца даь, ма чӀоагӀа зе хинначарех ба-кх уж, убытке бахараш ба уж, зе хинначарех ба уж, хӀалакхинначарех ба уж, хӀана аьлча, доккха зе да-кх из, доккха даим хургдолаш дола къематди, валлахӀи, валар доацаш дола къематди, то есть ялсмале, жожагӀате, валлахӀи, валар хургдоацаш дола хӀама да-кх из, чухьнахьа шийна дӀачубаха волча наха. ТӀаккха из мо долаш дола хӀама, кӀезига долаш дола ха я-кх дунен чу йоаккхаш яр. Из хийца дехка болаш бола нах, доккха зе хинна нах ба-кх, уж ба-кх, йоах АллахӀа, зе хинна нах. Ибн Къаййима йоах, رحمه الله, аятагахьа, АллахӀа во могабаьб, йоах, АллахӀа во бийцаб, йоах, укх аятагахьа, шоашта мотташ дола хӀамашта, шоай дегӀа безамашта тӀехьабаьннараш бола нах. Моттар малагӀдар да, моттари дегӀа безамашта тӀехьабаьннараш во бийцаб, йоах, укхаза. То есть хӀанз белгалдоаккх цо, моттар малагӀдар да, шубухӀаташ я. То есть сомнительни дола хӀамаш тӀехьа болаш бола нах, уж хетар моттара тӀехьа болаш бола нах ба уж. ДегӀа безамашта тӀехьа болаш бола нах шахӀваташ да уж, то есть страсташ я уж дегӀа. ТӀаккха шо чудоладалар, уж чуболабеннараш санна ма аьларий АллахӀа, то есть цхьа къамаьлаш, хӀамаш дувца доладалар шо, уж болабеннараш санна яхар. То есть цар дийцараш санна къамаьл дувца доладалар шо, уж санна шубухӀаташка чудоладалар шо яхар да из. Уж морг сомнительни дола хӀамашка чудоладалар шо. ТӀаккха чуболабенначул тӀехьагӀа, فاستمتعوا بالشهوات وخاضوا بالشبهات. ТӀаккха страсташца, яӀни, пайда эца болабелар уж. То есть шубухӀаташ чуболабеннаб уж, шоай дегӀа дезаш дола хӀаман тӀехьабала болабеннаб уж. Ши хӀама хьадийцар укх аятагахь. Хьалха бахараш санна пайда эца доладалар шоай дуненах, йоах, ма аьларий АллахӀа. Из шоай дегӀа дезаш дола хӀаман тӀехьабалар да. وخضتم كالذي خاضوا яхаш дар, то есть уж чуболабеннараш санна къамаьлаш дувца доладалар шо, то есть сомнительни дола, шубухӀаташ дола къамаьлаш дувца болабалар да дингахьа, сомнительни дола хӀамаш хьаийдеш, царна тӀехьа болаш, чӀоагӀа долаш дола, ясно долаш дола хӀамаш дита-дуташ нах хул-кх. Иштта уж а болабенна хиннаб хьалха бахараш цу шин хӀаман тӀехьабаьнна. ТӀаккха из бахьанца фу хилар царна, йоах Ибн Къаййима: فنشأ عنهما التفرقة المذموم والفتنة, то есть во могадаь долаш дола разногласие, спораш, разделение, шарӀагахь во ювцаш йола разделение. Из хьахилар, йоах, цунах тӀаккха. Из хьахилар цунах, йоах. Цудухьа Ибн Къаййима дӀахо йоах, фитнат шин даькъа да, йоах. فتنة الشبهات, сомнительни дола хӀамай фитнат да, йоах. وهي أعظم الفتنتين. Шин фитнатах доккхагӀа дола фитнат да хьона, йоах, из именно сомнительни долаш дола хӀамашка чу а болаш, шарӀагахь хьадийнаш дола хӀама цхьа сомнительни цаӀ хул, цаӀ ясни хул, масала. Ӏаламнаьха цхьа мнени хул, цун цхьа тӀатежа чӀоагӀа сомнительни йолаш. Из хьахаржи цунца цхьана хила Ӏилма долаш вола саго, масала, жопаш тела или же наха фетваш тела или же кхыдола цхьа сомнительни хӀамаш тӀа а тувсаш, иштта хӀамаш леладу-кх дингахь саго. Уж, царна тӀехьа волаш вола саг, из доккхагӀа дола фитната чуволавенна саг ва из, وفتنة الشهوات, ДегӀа безамаш фитнат да, то есть ший страстьта тӀехьа волаш дола фитнат. Уж юкъе хьавӀашагӀтехача доккха, геттара доккха фитнат чу чувена саг ва из, АллахӀа къахетам баь ара ца воаккхе, араваргвац из, тоба даь дехкеваьнна из ара ца воалача чура, хӀана аьлча шубухӀати фитнат, шахӀавати фитнат шиъ чӀоагӀа да, шиъ вӀашагӀкхийттача. ХӀана аьлча ший дегӀа тоам бе а, шубухӀаташ тӀа а тувсаш, наха жопаш тела волавалча сага, цо из геттара чӀоагӀа хӀалакхилча чу вуг цо саг. ТӀаккха цхьацца Ӏаламнаха белгалдаьккхад укх аятагахь, йоах Ӏаламнаха. Укх аятагахь кхетаду вай, е мел долаш дола хӀама, е аяташ, вай Ӏодешаш дола аяташ наха кхета ца дар, е Къуръан кхета ца дар, е аяташ иштта применять ца дар, е аяташ наха хӀанз иштта ераш долга а, укх заман чухь, массайолча заман чухь ер доагӀарга а масса бола наха, е Къуръан в общем хьалаьцача кхетадар, цу нах, из кхетадарах нах юхабетташ дола причина малагӀа яр, бахьан малагӀа дар да, наха мотт, Къуръан, укх чу мел дувцаш дола хӀама, хьалбахача наха къиссаташ, истореш йолаш санна, хьалбахача Ӏазап деннад хиннад цу наха, цу наха лаьтта Ӏаш даха ер хиннадар, мух хьакха боабаьбарий, еррига истореш, дӀабахача наха Ӏазапаш телаш, ялсмале, кхыдар дика хӀамаш дувцача хана дӀабахача наха из хиннаш санна, иштта кхетаду нах. Как будто дӀабахача наха хиннаш йола истореш йолаш санна. Ер хӀанзарчарна ца доагӀаш санна. Иштта наха кхетар бахьанца, нах Къуръан кхетарах гаьна ба, кхетаде тагат цудухьа. Бакъда Къуръан Ӏодессача хана цахара АллахӀа къематди хьадаллалца мел долаш дола адама доагӀаш, мел долаш дола адама закон долаш Ӏодоссадаьд. Из мара кхы хьуками, закони хила йиш йолаш дац, укх лаьтта дӀахо мел дар керастал да, дӀадаккха дезаш да, дохаде дезаш да, шийца джихӀад деш, тӀом бе безаш да. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك. أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.